Muito, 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 muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite. Tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. N sa spera pa nhos entra live, pa nhos convida alguém, compartilha es live o máximo que é VBG, que é violência baseada no género, na undi ki nos Presidente di Conselho Administrativo di RTC, ki é Rádio e Televisão de Cabo Verde, dja dimiti pur kauza labantadu un kazu ki el é dadji na se mudjer y mudjer ben tanben pa live ben justifika ki ka tive ninhun prublema y pulisia ba pega-l na se kaza la Palmarexu y sábadu el é aprizentadu na tribunal y é suspendedu di e entra kaza y aprosima di mulher. Notísia ki sai, ki notísia ki sai na jornal, é ka nobidadi ki N sa konta, N ka kria nen N ka imajina-l. Dispôs el pidi dimison y dispôs mudjer ben papia ta difende-l. Mudjer ta fla é mintira y ael tanbe ben fla é mintira y familiaris ki dinunsia-l, sugundu notísia. Y dja-l pidi dimison di prizidenti Konselhu Administrativu di RTC y Tilivizon, Rádiu y Tilivizon di Kabu Verdi. Kual é razon? de toma kela nton dja nhos compartilha live xan dexa nhos nba ta prepara live txoma minis porque live li é um live muito importante objetivo contributo ki voz di povo e voz di cultura sa ta da é um contributo nhos obi bem kuze ki nsa fla nhos é um contributo pa ki a justiça ser feita em Cabo Verde por isso ki nteni kes camisa li di Amadeu Oliveira ki sta preso na cadeia di Kadia la na Son Visenti ki N skese mo ke txoma. Djentis, nhos da botardi, nhos da bon dia, nhos konpartilha pamodi dispos N ten un live ki é xamada ki tudu mudjer ten ki txoma pa da se opinion sobri es VBG ki é violensia baziadu no jeneru. Tudu mundu konpartilha es live. Tudu mundu konpartilha es live. N sa ta guarda nhos, nhos ba ta konpartilha, ok? Txa-m dexa nhos ku un poku di Kabu Verdi. Thank you, thank you, thank you. Nhos konpartilha, djentis. Muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia mais um bes. Gents, N tene presidente di conselho administrativo ta papia na live, N tene também mulher ta papia na live. Então é um live baseado na factos e realidade. Ami N ka kria fantasia, N ka kria fantasma, nen N ka faze montagem. Nhos ta ben odja-s aes ta papia di ses boka propiu. Nhos konpartilha txoma minis, txoma minis, txoma minis. Tudu mundu txoma minis, purki dispos go nu ten un live go ki é video call, chamada, si kre bu ka parse na video N ta txoma-u, bu ta da opinion, ma es luta li é pa tudu mudjer djunta. Mudjer, é ka Alex ki sa ta ben luta pa nhos, é ka voz di povu, voz di kultura ki sa ben luta pa nhos. Anhos, nhos ten ki dexa di ten prigisa mental. Nhos ten ki djunta nun só voz pa kaba ku es prublema ki nu tene, ki é omi, si ka kudadu omi ta mata nhos. Imajina, un omi ba dadji na bo, nhos obi muitu ben, un omi ba dadji na bo, se da un soku ku da kabesa na paredi, bu pode more. Bu pode more. Abo bu ta poi bu kabesa na kauza, pamodi bu ta ama un omi, bu ta, bu ta prifiri difendi omi ka difendi bu kabesa? Nhos risponde-m. I es prublema di jeneru, di violensia di omi ku mudjer na Kabu Verdi, sa diputadu ki dadji na mudjer na meiu di rua, sa ministru ki dadji na mudjer. N sa ta ben fala spesifikamenti di kel-li. Sô kel-li ki N sa ta ben pâpia. Pamodi dipôs N ten un live ki é pa nhos tudu txoma pa mudjer partisipa. Kuzê ki bu ta faze si un ómi dadji na bo? Kuzê ki bu prende si ómi dja dadji na bo? Si bu ta dimiti pa otu ómi ben dadji na bo? Pamodi ki omi ta dadji na bo? Pamodi ku ta dimiti pa omi dadji na bo? Ok? Nu sa ta ben kumesa. Nhos konpartilha pa tudu algen, djentis. Nhos konpartilha pa tudu algen, pa moku algen. Pamodi ami dja N dadji na mudjer antis. Dja N briga ku mudjer, ami kabesa ka balia. Mas, ka siginifika pamodi un bes N ta ijiba di un manera ki N ka pode prende. Si ami N prende gosi pa N ka dadji na mudjer, abo tanbe bu debe prende. Ten lei na Merka, dadji na mudjer na Merka. Mas sa mudjer tanbe na stranjeru ta sotadu po tudu dia i ta fika kaladu pamodi se se omi o se maridu pa ka ba kadia. Abo bu gosta di omi mas di ki bu fidju, di ki bu kabesa? Risponde-m. Ok? Nhos konpartilha live o masimu pusivel. N ben entra na asuntus ki é más inportanti ki N ten ki ben papia ki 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 é muitu inportanti. Ok, gentis? Ami N faze txeu mal na nha vida, pare ka kel-li. Ami N faze txeu mal na nha vida, ma txeu kuza ki N ta fazeba, N ka ta faze gósi. Nhos para li, N poi nhos, nhos da nhos opinion. Gentis, txoma minis, txoma minis, para li, txoma minis. Gentis, nhos odja pamodi é ka Alex ki kria notísia. Tudu algen ki sta na live tag nomi di un amigu ô un amiga, prinsipalmenti bo ki é mudjer, pa bu skrebe nomi di bu amiga ô di bu irma ô di bu família ô di bu primu ô di bu prima ô di un bu kolega trabadju, di mudjer ki sta ta sufri pa ben odja live, pamodi es situason li ka pode ta kontuina mas, ok? N sa ta ben difende mudjer, ma mudjer nho, nhos ten ki djunta pa nu difende nhos. Si mudjer sa ta kre toma no ku o no bidu, diskulpa-m spreson pamodi N kre faze-l sen tra palavra duru, nhos ten ki djunta. É nhos ki sa ta sotadu, é nhos ki pode matadu, é ka mi. Pamodi ami nun mudjer ka sa ben dai na mi, nin omi ka sa ben dai na mi. Si nhos kre pa nhos kontuina ta sotadu, ta intxadu odju, ta matadu, ta fogadu, ta maltratadu, mi nu ka ten nada faze. Nu sta li, kes omi ki sta konsienti sta li ta abrasa es prujetu pa nu da un opinion, pamodi kantu ten un mas un live ke pa bu txoma pa bu da opinion. Mi N ta gosta pa mudjer txoma, pamodi é mudjer ki ta toma nobidu, soku na odju, ponta pé, bafatada, foga, karega da na txon, da ku pou, da ku sintu, otu ta maradu. Nton, nu kumesa, ok? Nhos obi en vós altu kuzê ki sa ta kontise, ok? Nhos obi en vós altu. Muito boa noite, sejam bem-vindos a este jornal. Esther de Carvalho nega qualquer tipo de agressão contra a sua pessoa. perpetrada pelo marido Policarpo de Carvalho durante as férias na Holanda em dezembro passado. Esther de Carvalho desmente a notícia veiculada pelo jornal Santiago Magazine de que tem sido vítima de VBG, mas entretanto confirma a existência de um processo judicial em decorrência de situações que chama de desagradáveis que ocorreram no passado. Nu para li sin li. Situason Situason dizagradável é kuzê? Má mudjer gó krê toma na obidu pa mudjer krê sotadu propi. Mudjer gó, mudjer, kel é un mudjer ki studa. Djentis, N sa faze un análise. El dja el ba difende maridu ki es tene, el fla era di pasadu, é ka di prezenti. Nobidu na pasadu ou na prezenti é nobidu. Matau na pasadu, bu ka ta sta na prezenti. Krimi na pasadu é krimi. Si bu tene kazu na tribunal, si maridu intxau odju, sotau, nhos ta oia se rostu. Nhos oia konportamentu des mudjer li ta papia. É priokupanti, ah? É priokupanti. É priokupanti. Abuzu, violason i violensia i baziadu no jéneru é ka só trauma ô traumatismu fíziku. É ten traumatismu mental, emosional, spiritual, familiar, kel-li é gravi. Ah? Lei ka sa difendedu, sa ta difendedu família. Agó mo ku ta difende família fora di lei? Ami kel-li ki N ka ta ntende. Kel-li é un mudjer ki studa i dispôs ela sa ta ben lé kuzê ki sta skritu. Será ki é advogadu ki skreve-l pa el ben lé? Abo un algen dja da-u soku, dja bu sotadu, dja-u maltratadu, abo ten ki ba skrebe pa bu ben lé, pa bu konta kuzê ki kontise ku bo. Nha jenti, es sta na un país di loku, di loukas, di vaka louka ki kes la ta kontise. Nu kontinua na live. Para, nhos para. Declarações de Esther de Carvalho. Nhos para di. Foram reforçadas pelo marido e presidente do Conselho de Administração da RTC, Policarpo de Carvalho, que entretanto pediu esta tarde a demissão do cargo. Nunca fui agredida durante. Nunca fui Oia agredida se rostu, nas djentis. minhas férias. Djentis, nhos oia se rostu. Nhos oia na odju. Kel é notísia ki sai na é ka durmi noti, é ka, é ka sotadu, não, mi ka ta fla é sotadu, é ka durmi noti, é tormentu. Nhos odja, nhos odja di pertu, asin ta bai di pertu, para li, para li, N bai di pertu pa nhos pode odja midjor, ok? Nhos odja midjor. Gente, nhos odja midjor kuzê ki nhos ta fla-m. Nhos tra nhos konkluzon. Dja N ben, Alex. Álvaro Ramos, nhos odja rostu di mudjer. Ah, nhos odja, nhos odja rostu di mudjer e, ke, ke ta djuga box. Ok? Nu kontinua. Nu kontinua ku live. Ok? As palavras da presumível vítima de VBG, Esther de Carvalho, contradizem a notícia veiculada pelo jornal online Santiago Magazine no passado dia 13 de janeiro, segundo o qual Esther teria sido agredida pelo marido Policarpo de Carvalho durante as férias na Holanda. Em nenhum momento e nunca fui agredida pelo meu marido realmente. Nhos obi li. Un algen, N sa ta faze studu, N sa faze un studu profundu. Ami N ta poi lánpida na menti di kriolu. Ami N ta poi lánpida na menti di juís, N ta poi lánpida na menti di advogadu. N ta poi lánpida na menti di Prizidenti da Repúblika, N ta poi lánpida na menti di tudu ministru, N ta poi lánpida dentu di Parlamentu, N ta poi lánpida na tudu kes kabeson di Kabu Verdi. Xa-m poi lánpida. Djentis, nhos kre pa N poi lánpida? Nhos para li. Djentis, nhos risponde-m. Si nhos kre pa N poi lánpida, nhos da dedu pa altura. Nhos risponde-m ku dedu karegadu si nhos kre pa N poi lánpida na nhos menti, nhos ta odja. Ami N ta poi lánpida na menti di judisiária, N ta poi lánpida na tudu ministru. Deus da-m un puder di N poi lánpida na kabésa di algen. Nhos obi. Abo, nhos obi ben. Nhos obi ben. Abo, bu ta sotadu, bu ta abuzadu, agora pa bu ba tilivizon, pa bu ba papia, pamodi bu sotadu o bu ka sotadu, bu ten ki leba skritu na papel? Kabuverdianu é pa ba studadu. Abo pa bu sotadu, Nhos intende? N ta poi, ami N ta poi nhos lánpida na kabésa, pamodi nhos ta sai di skuru tudu gósi. Abo go bu ta ba konta ma u ki bu sotadu ô kuzê ki bu tene ki kontise, bu ten ki skrebe. Abo, abo i ka pueta, abo la bu ka fladu pa skrebe livru. Abo la, la bu ta konta kuzê ki kontise. E karega-u e da-u na txon, ô e kasa-u kabésa, e mete-u dedu na odju, ô e rinka-u denti, ô ô e ratxa-u kabésa, ô e kebra-u mon. Bu ka ten ki ba skrebe kel-la pa bu pâpia. Kel-la juís, nhos obi, juís na tribunal ta tene un dukumentu, un papel, sima bu ta ta fla, ten algen ta ta skrebe, ta ta mete, ta ta mete bu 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 ta bu tistimunhu. Abo sima bu ta ta pâpia, ta ba ta skrebedu pa fika rijistadu kuzê ki bu pâpia. Ael nau, Ael e ben, e ben pa kumunikason susial ku tudu kuza skritu. Ó nha mai, kabuverdianu si ka studadu ka ta studadu nunka más. Si kabu kabuverdianu é un sientistas konpletu, ma ka ta da algen vergonha. Abo inda bu ta maltratadu, inda bu tene kazu na tribunal. Polísia ta pega bu maridu la na kaza, ta sai na, na jornal, na tilivizon. Bu ta ben fla ke ka di gosin, era di pasadu. Ma bo odju sta ku tudu ku, ku marka. I inda bu ta ben aprizenta na tilivizon ku papel pa bu lé. Na modi? Gentis, debe kriadu un lei, axu ki kel lei la ta izisti, lei di mintira. Pamodi? Kel-li é trata-nu di, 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 di doidu, pamodi anos é palhasu, anos é palhasu, é trata-nu di stúpidu, anos é stúpidu, anos é ignoranti, ka sin? Ok, nu ata odja. Si mudjer sa ta difende pa es toma nobidu, nton ka meste kria lei. Si propriamenti mudjer ki sa ta toma pankada, ah, nhos obi li, sa toma pankada, pamodi abo i ka so sotau, abo i disrespeitau, e umilhau, e menosprezau, e, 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 e fazeu, e, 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 e fazeu ma pior, ma un skravu, bo bu ka ten direitu, bo bu ka ten voz. Bo é un propriedadi di sel. É moda nha fidju. Ami N ta dadji na nha fidju pamodi nha fidju é di meu. Má bo ka pode dadji na bu fidju. Abo fidju, bu ka ta da na fidju di otu algen, má bu ta da na fidju di di bo. Pikinoti, el faze un kuza, bu ta sota-l. Má ami, ami é kóntra sota mininu. Nhos intende ben, ami é kóntra sota mininu. Ami é favor xinta papia ku mininu róstu a róstu. Agora, Abo un mudjer ki kuazi 50 i tal anu ta kanba 60 inda ku prublema di omi ta dadji na bo. Ta ben pa tilivizon kaba, ta ben go pa tilivizon i radiu ki bu maridu e prizidenti di tilivizon ki sta na notisia. I bu ta ba pa konferensia di tilivizon ku tudu kuza ku papel instruidu, kel é pa advogadu. Nhos ba ta odja. Ami N fla N ta poi nhos lanpi, nu ata odja kel notisia li. Gentis, nu ata odja kel notisia li, ok? Imormente na Holanda, as nossas férias. Foram e correram muito bem. Esther de Carvalho refere-se, no entanto, a situações que chama de. Obi-li, obi-li. Bu sotadu na Holanda, ou bu sotadu na Xina, ou bu sotadu na Japon, ou bu sotadu na Guiné, ou bu sotadu na Áfrika do Sul, ou bu sotadu na undi ki for, sotadu é sotadu. É ka ta muda nau. Sotadu nunka é beju, nunka é karísia, nunka é amor, nunka é romántiku. Ka inporta na undi bu sta. Abo N ta sotau dentu di mar, N ta sotau fora di mar, N ta sotau dentu di kaza, N ta sotau na rua, N ta sotau na avion, N ta sotau na kar, N ta sotau na undi. Sota, sota é un agreson na tudu lugar. Ka meste fla as minhas férias e foi extremamente e foi um bom féria, não sofri, não sofri nenhum, nenhuma violência. Mulher, mulher, minha precisa de psicólogo e psiquiatra. Li ka sta questão de bazon pou na um país. Li ka sta país em questão. Li sta toma pou. Se intxa odju, Na undi ki intxa odju, si kre bu viaja, é odju intxadu. É ka ta dizintxa pamodi bu sai di un país pa kel otu. Modi? Kel é trata algen go di stúpidu propi, dja. Nu ata odja. Nu ata odja. Djenti, nu ata odja. De desagradáveis que ocorreram no passado entre o casal e que estão na barra da justiça aguardando o pronunciamento do Ministério Público. Eu não nego a questão que foi avançada do desentendimento familiar. Houve uma situação. Não, para. Para li. Dja N fla nhos ki N ta poi lánpida na menti di nhos, pa N torna poi lánpida na menti di nhos gósi li. Dja nhos da dedu pa altura, nhos intxi-l di azul si nhos krê lánpida. N ta torna poi lánpida na juís, N ta poi na pastor, N ta poi na padri, N ta poi na arsebispu, N ta poi na advogadu, N ta poi na prizidenti José Maria Neves, N ta poi na Ulisses, N ta poi na tudu diputadu dentu di parlamentu. Ami é mon sentral, N ta poi lus na tudu lugar. Xama-u Senhor Presidenti. Dizentendimentu é ka agresãu. Ah? Desentendimentu. Mi ku bo nu pode desentende. Pamodi bu, bu mexe na nha kuza ki N ka kria pa bu mexeba. N ta kaba ta xatia, N ta fla-u, bu ka divia mexeba. Kel-li é un desentendimentu. Abo ta fla, nau, mexe pamodi kel-li. Nu ta desentende. Desentendimentu ka ta leba-u tribunal. Nunka dizentendimentu ka ta leba-u tribunal. Agora, kel ason ki bu ta pratika na dizentendimentu, ki é fíziku ô verbal, ki pode leba-u a tribunal. Nhos intende? Dja N poi lánpida na menti di nhos, dja nhos intende? Pamodi nhos sa ta obiba dizentendimentu. Abo, antis di algen da algen un soku, el ta ten dizentendimentu. Xa-m, xa, pa N atera na língua di povu. Pa N atera na lingua di povu, nhos da dedu pa altura más un bes. Li é tribunal di povu. N ta atera na lingua di povu. Abo, antis di bu deta ku un mudjer, bu ten ki papia ku el, nhos ten ki faze algun nogosiason. Ten un prostituta, bu ten ki sabe kantu ki kusta, bu ten ki faze tudu dispos ku ta faze kel ason di bu deta kel. Ó, si é un minina ki bu sta gosta del, bu ten ki konvense-l pamodi bu gosta del, bu krê faze-l mudjer, bu krê faze-l bu konpanhera, bu krê da-l amor, bu krê da-l kel-li. Bu ta pripara pa bu ten kel mudjer, pa kel minina fla sin, di faktu, el é bon algen, el ta trabadja, é un responsável, el ten amor pa mi, el ta inporta ku mi, ami N sta meste un maridu, isu tal. Abo, pa nhos ba deta djuntu, inda nhos ta beja, nhos ta abrasa, nhos ta karisia, pa nhos ba deta djuntu, pa nhos konsumi kel aktu ki é amor, ki é seksu. Ka sin? Tanben, agrison é omemu kuza. Ningen ka ta agredi un algen sen bu ten dizentendimentu. Dja N poi lánpida ô N ka poi lánpida? Nhos ki sta li sina, dja N poi lánpida ô N ka poi lánpida? Djenti, ta da-u grasa propi. A, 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 mo eli, eli, ami N ka sei kuzê ki Deus da-m, ma mi, mo eli, ami é bon letisista propi na menti di algen. Mo Deus da-m puder di N papia ku nha povu na língua di nha povu, ki povu meste obi pa pode ntende, konprende, persebe i ten vontadi di vive un vida livri. Kel é koza más inpurtanti ki ten. Dizentendimentu é ka krimi. Mudjer, dizentendimentu. Tudu algen ta ten dizentendimentu na tudu kuza. Dizentendimentu é un é, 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 é ideia. Dizentendimentu ku fíziku ka ten. Ka ten dizentendimentu fíziku. Dizentendimentu é. É sta na ideia. Ami N tene, nha menti produzi di un manera, N ka sa ta seta, N ka sa ta konprendeu, N ka sa ta, nu ka sta no mesmu frekuensia. Ami N sta na 30 grau, abo bu sta na 40 grau. Nu ten dizentendimentu. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi, muitu inpurtanti li. Nhos obi, muitu inpurtanti li. Si, pur izénplu, ami N ta odja tilivizon. Ami N ta panha tilivizon, N ta sta un notísia. N ten dos tilivizon, ô N tene nha tilifoni. Ami N sta ta odja tilivizon na kanal 3. N ta fla, Mos, bu ka odja kuzê ki kontise? Isu, tal, tal, tal na kanal. Abo tene bu tilivizon ô bu tilifoni. Bu ta fla si, na ki kanal ki sta? N ta fla-u si é 3, abo bu ta poi na 23. Bu ka ta odja no mesmu notísia ku mi, nu tene dizentendimentu. Kel-li ka ta leba-u kadia, kel-li ka ta leba-u ninhun prubléma, pamodi kel-li ka ta leba-u tribunal, kel-li ka ta. Mas, óra ki N ratxa-u soku na odju, abo kel-li dja é ka dizentendimentu. Abo kel-li é para alén di dizentendimentu, kel-li dja dja N konklui un ason ki é fíziku Pur kauza di dizentendimentu, N aji, N aplika riba di lei. Dizentendimentu é ka kóntra lei. Ka ten lei ki ta poi algen. Dizentendimentu é ka kóntra lei. Ami N pode dizentende mi ku un juís, N pode dizentende mi ku un advogadu, N pode dizentende mi ku prizidenti. Nu ten ideia diferenti. Dizentendimentu é ka kóntra lei. Kóntra lei é karega-u, da-u na txon, intxa-u odju, da-u bafatada, koba-u, insulta-u. Si kre ka toka ku bo, e txomau di puta, non presta, kili kela, bo ka ta bali, bo abo abo é kornudu, abo é keli, abo é kel otu, injuriau, maltratau, desentendimentu é ka maltratau. Dja nhos obi? Lánpida dja sta postu na kela, nu ta torna bai mas otu, nu ta torna poi otu lánpida, nu ata obi es notísia li. Nu obi. Desentendimentu familiar. Desentendimentu familiar. Efetivamente, o processo está nos tribunais para o seu devido pronunciamento. Ka ten ninhun dizentendimentu familiar ki ta sta na tribunal si é ka dizentendimentu di, pur izenplu, di eransa. Ami N ta fla kaza li di meu, abo ta fai di bo. Nu ta ba tribunal, nu ta ba ntende. Si nhos tene dizentendimentu di eransa, di dividi bens, kela ten dizentendimentu. Sin, muitu bon. Dinheru na banku, kela ten dizentendimentu. Kela juiz ten ki ba disidi, pamodi juiz sta la pa kela. Agora, desentendimentu familiar é kuzê? Kual é desentendimentu familiar? Ka ten arroz na kaza? É ka desentendimentu familiar. Ó, sexo, un, abo si bu ten un maridu ke ka sa ta satisfazeu, ke abo é tarada, ki bu gosta di sexo, ó abo é un omen taradu, bu mudjer ka sa satisfazeu, tanbe ke un mudjer fria, Nhos ten disentendimentu na seksu, má kel-la ka ta leba-u kadia, ka bo ka ta poi bu mudjer na tribunal. Gentis, ami N ta poi lánpida na menti di nhos. Ami N krê faze nhos pa nhos intende di tudu anglu, di tudu anglu, ku juís, ku tudu juís. Xinta bu obi, juís. Obi kuzê ki N sta fla di disentendimentu. N sai pamodi sta algen ta djobe parti di live pa pode oe si ta krimina-m. Pamodi gósi si ka sta faze nha live, pur isu ki N sta ta muda linguajen, N sta ten kautela na papia. Nhos ta ntende? Ah, ô nhos obi li, ami si N ten un Abo nton ten txeu mudjer ki omi ka ta satisfaze-l ke se mudjer. Mi ten amiga ki ta konta-m pamodi se maridu ka sa ta faze-l kaba. Es ten dizentendimentu na seksu. El ta fla-m, Alex, kuzê ki é pa N faze? Pa N larga-l? Pa kel-li? Ago, si e ba tribunal, ki e ba fla juiz, juiz, i, i ael é ka sa ta faze-m kaba, so el ki sa ta kaba. Juiz ta fla, ma mi kuzê ki N ten a ver ku nhos, ku nhos, ku nhos seksu? Mi ka ten nada a ver ku nhos. I kuzê ki nhos meste? I Dividi bens, separa, divórsiu. Juiz é pa kela, juiz ka sa ta ba briga ku omi pamo omi ta kaba faxi. Desentendimentu entri maridu i mudjer é di fidju, fidju ta sta baxu di maridu ku mudjer. Ami kela N ka sa ntende di ninhun manera. Abo desentendimentu ka ta poi algen ba tribunal, é ka é ka kontra lei. Abo desentendimentu é ka kontra lei, é so ideias diferenti. Mudjer, abo bu sufri propi. Ago nu odja, nu ata odja. Ta da-u piada propi. N sei pamodi sa ta odja live. Ami N sei pamodi. Avançou que nós fomos para Holanda de férias a que fui agredida de férias. Isso nega, nego veementemente porque em nenhum momento. Agredida di féria ô ka di féria é agresão. Agredida di féria ô ka na féria ô na trabadju ô fora di trabadju riba di kama ta ten seksu ami, ami N sabe ten mudjer ki riba di kama na ta ten seksu ku se maridu. Kuzê ki kontise? Se maridu ka satisfaze-l, el fla se maridu ka se maridu ka sa ta sirvi-l, ka sa ta sirvi-l sima el krê, el pega mudjer i intxa mudjer odju. N konxe un ómi ki ba deta ku mudjer, mudjer i kantu el ta sai, el fla mudjer si i el fla mudjer si Bai bai! Pamodi mudjer ten uma kuza grandi. Bai bai! Mudjer faze-l si, bai bai! Ku un dedinhu, pamodi ten kuza pikinoti. E kes minininhas ki ta deta ku algen. Omi ba trosa kel bal, bai bai! Pamodi ten uma kuza, pamodi mudjer ten uma kuza grandi. Bai bai! Mudjer faze si, bai bai! Kel ora mos dje, mo, minina ba para hospital. Abo minina kuze ki ten a ver ku kuza pikinoti di omi? Kel, mi sa ta fala nho na lingua di povu, gente, mi sa ta fala nho na lingua di povu. U ki signifika, u ki signifika ki N kre traze nhos pa nhos pode abri menti, agreson ka ten nada a ver ku féria o ka ku féria, mudjer. Ka inporta ki país ki bu sta, bu sta, si kre bu sta la lua, algen ta intxa-u odju. Si kre bu ba Marte, Intxa odju na Marte, na Lua, na Kabu Verdi, na Merka, na Holanda, na Inglaterra, é odju intxadu. É sima sta fla, kalsa ratxadu ka ten nada a ver ku ratxa kadera. Ma não, mama kadera ka ten nada a ver ku ratxa kadera, ku kalsa ratxadu. Tudu kalsa ratxadu, si ten mama kadera, ten ki sai fora. Ele ka ten nada a ver ku kalsa ratxadu. É o mesma coisa, mudjer. Homen ki ta dadji na mudjer, é ka ta dadji na mudjer por prazer. É um homen ki ten problema. É um mudjer tanbe ki ten problema. Porque desde primeiro dia ki homi labanta mon, dau un bafatada, é ka ta dau mas. Pamodi na kel primeiro dia bu ta pol fora di bu relacionamento, ta fal bu ka kre nada kel, bu ta ba, ó, se, pamodi, ó, na início, na início, ó, na início mudjer ten poder. Si bu da un mudjer bafatada primeru dia, e bai na se kaza, e fala ku se família, es leba-u tribunal, nunka más bu ka ta toka nel, pamodi e ta pô-u fóra di se vida, e ta faze se vida ku otu ómi ki ta rispeta-l, ki ta da-l amor. Má mudjer kabuverdiana ki ta, mudjer kabuverdiana gosta di toma nobidu própi. Pamodi mudjer kabuverdiana ta xinti sábi sufrimentu. Pur isu ki ómi ta baza-s fidju, ta larga-s riba txada, pamodi es sta tras di di txeru maleta, es sta tras di ómi bunitu, es sta tras di ómi ki ta tene purfumu, es sta tras di ómi ki tene tilifoni, ómi ki sta paga-l bibida, ki sta na paródia. Abo ómi ta sota-u soku pa baxu. Abo sta ta sotadu soku pa baxu. Abo gosta ki sota-u kaku pa baxu. Nu ta da-l so di pa baxu, so di pa baxu, nu ta da-l so di pa baxu, sota-l so di pa baxu. É ka sin ki múzika sai. Sai na múzika, pulonga kanta, N ta da-l só di pa baxu. Ah, abo bu konha tudu kel anton pamó menti di kriolu é si, nu ata odja. Gentis, nu ta, nhos diskulpa-m pamodi live sta kuazi na fin, nu ten ki obi más. Nós fomos de férias e ela agrediu-me durante o período das férias. Como nós sabemos, a família tem que ser preservada e a preservação passa muitas vezes pelo esclarecimento. Tivemos situações menos positivas e o caso está. Gentis, si N fla-u kriolu é pa ba studadu, ami ki nin ka si ki palavra ki N ta tra di nha boka. Gentis, lánpida dja fundi-m. Gosi ingo lánpida ki dja fundi-m, é pa N ba kunpra otu lánpida. Abo, N sa ta djobe lánpida pa N poi otu lánpida, pamodi kel lánpida ki N tinha dja fundi-m. Dja N atxa lánpida, ok. Na língua di povu, gentis. Mi kel-li nen ka se mó ki N ta pega pa N fla nhos di manera pa nhos pode odja-l di ku un vizon mutu más anplu. Prezerva família. Abo bu ka ta prezerva nómi família. É li ki kriolu ta fala di dimokrasia, ka ta vivedu dimokrasia. Kabu Verdi ta fala, nos é dimokrata, nos é kel-li, sô bu faze un kuza bu podu na kadia. Bu ka pode faze manifestason, bu ka pode ta podu pulísia. Ker dizer, abo família, família, família é nómi. Ó família é algen ki ta konstitui na kel família. Abo bu ka ta ten família ku un ómi ta da-u na ku, ku un ómi ta sota-u, ku un ómi ta foga-u, ku un ómi ta insulta-u, ku un ómi ta kel-li. É un família disfunsional. Abo bu pode ten un família dizorganizadu. Abo pode ten un família di abuzador. Nha jenti, ami N ka se na undi ke kel mudjer la ka ba skóla. Nau, e ba skóla, pamodi ta papia so purtugês. Mas, mo ki é inadmisível Prezerva família é prezerva o bem estar da humanidade. Bu ka pode prezerva família ku omi ta dadji na bo. Abo mau ku ta preserva disgrasi. Gentis, N sta sertu o sta eradu? Si sta sertu, nhos dedu pa altura. Si bu ten bu maridu ki ta bazau pou, ago inda bu ta preserva, ta difendi ki e e ka sta bazau pou, bu sta difendi familia o bu sta difendi bu morti, bu sta difendi bu disgrasa, bu sta difendi bu bu, bu sufrimentu. Abo ten konsekuensia na fidju. Abo kela nen ka papiadu. Mudjer la tene prublema mental, mudjer la tene prublema psikolójiku, mudjer la sta gravi, mudjer la ka sa ta pode odja, sta segu, el se menti ka sa funsiona pamodi trauma ke tene, rekalkamentu i tanbe kel tudu konpleksu di sosiedadi, purki nos sosiedadi omi da mudjer, nho obi li. Anha é ka primeru, nha é ka últimu. Mudjer ta sotadu tudu dia na omi en kabuverdianu. Na Fransa, na Holanda, na Inglaterra, na Portugal, na Merka, na Kabu Verdi. Omi en kriolu ta sota mudjer tudu dia. Abo ta atxa bo tudu dia ka ta sotadu mudjer? Tudu dia ta sotadu mudjer. So ki nha é mudjer di prizidenti, família ba kexa. Nha, nha ka ba kexa. Ago N ta faze nha, N ta faze nhos un pergunta. Nha, N ten razon, N ka ten razon? N ta torna poi lánpida. Dja N ben ku lánpida. Mudjer, el é ka ba kexa. Ki ba kexa é família. Mudjer, mas bu ta ben difende. Abo, abo bu kexa, abo bu labanta kexa, abo bu leba problema, abo bu ba mostra problema. Ok? Dja nhos atera ka? Ah, nhos odja, no ta bai mas. Ami ken gosta di kel mudjer la más di ki el gosta di se kabésa, pamodi el é ka sa ta odja, el é ka sa ntende sentidu di amor, sentidu di direitus umanus, sentidu di valor, sentidu di umildadi, sentidu di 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 bu direitus ki bu ten. Ningen ka pode poi mon na bo. Mudjeris kabuverdianu, ningen ka pode poi mon na bo. I sima un algen panha pistola mata algen, el ta kadia. Un algen óra ki intxa odju é o mésmu ku pistola, sô ki é krimi, sô ki ten nível di krimi. Ten krimi más agravadu, pur izénplu, si bu mata 10 algen ku pistola, kel otu mata, pur izénplu, un algen ki mata un algen ku pistola é diferenti di un algen ki mata un algen sô ku faka. Es, é, é, tudu dôs mata, má kel di faka ta konsideradu más gravi, pamodi pistola alvês dedu pode da na gatilhu i bu mata-l, prontu, bu da un tiru. Ma kel di faka é da-l un fakada, dos fakada, tres fakada, e tudu dos e mata. Ma óki ba peranti juís, juís ta analiza grau di krimi, di krimi ki kontise, e ta fla, na, abo bu da-l 20 fakada, bo bu staba distinadu pa mata-l. Ma kel mos di pistola ta fla si, nau. Juís ta fla si, nau, e dedu da-l na gatilha, panha kel un algen, el ka da mas tiru, móre, tenta sokore-l, el leba-l ospital, ma e móre. Kel-la dje ten un otu nível. Ago, mudjer, nha obi un kuza li. Ómi ki da-u ku pou, ómi ki intxa-u odju, ómi ki karaga-u dó na txon, ómi ki foga-u, pamodi na kel momentu ki el sta vazia-u, el é un animal, el ka ten rasiosíniu, el ka ta pensa, el ka ten amor, el ka ten puder di riflekson, el ka ta konprende, el ka ta ntende. Abo el ta uza-u moda é pior pa bo. Na Mérka bu ta sota. Nhos obi, mudjer, xa-m papia ku nha pa nha ben na nha. Imajina N ten un katxor, ami N ta mora na Mérka. N panha nha katxoru, N bai la na meiu di nha sidadi. N panha un pou, N baza nha katxoru ku pou. Kuzê ki ta kontise ku Alex? Nhos risponde-m. Mudjer, ami sa poi lanpida. Djenti, dja N bai ku mas un koiza di poi lanpida. Abo si tataruga. Mudjer, nho obi li. Si un omi bai ba panha un tataruga na mar, sapa un tataruga mon, Ó pega tataruga, fura tataruga odju, ó intxa, maltrata tataruga. El ten ki ba kadia na Kabu Verdi ki el ta bai, pamodi tilivizon, rádiu, tudu mundu ta bai tras di tataruga. Abo, abo tataruga, bu ta kadia. Abo tataruga, nton ten más valor di ki nha. Kel é na Kabu Verdi. Agora nu pensa, si na Merka N panha un katxoru, N bai la na sentru di nha sidadi, N da katxor so ku pou na odju, sima nha nha tene odju ta parse intxadu. Nha jenti, N ta diportadu pa Kabu Verdi. Ta, ta fazedu manifestason, un prutestu di un kabuverdianu ki maltrata se katxor na meiu di e filmajen mo Alex ta ba ku tasa. Kel ora ta ten elikópteru, ta ten, ta ben dotor, ta ben anbulansia pa katxor, ta ben psikólogu pa katxor, ta ben tudu mo Ave Maria. Ta, algen ki sta la ki katxor é ka di sel ta rizolvi ta, ta fazedu ken ki ta dota kel katxor tudu mundu kre dota kel katxor pamodi mi ten ki ba kadia agora nha a nha maridu ta sota nha inda nha ta difende maridu na modi ami n ka sei na ki mundu ki nha sa vive ok nu ata odja gentis po kan ten kel otu go vídeo di chamada ok nhos Na justiça para o seu pronunciamento. E nós aguardamos serenamente que a justiça se pronuncie sobre os factos, que não foram factos muito agradáveis. A suposta vítima de VBG confirma, entretanto, que as denúncias de agressão por parte do marido Policarpo de Carvalho contra sua pessoa partiram da própria família da vítima. Confirmo esses dados, porque nós, como família, estávamos a analisar o processo internamente, nós os dois, estávamos a analisar os processos e estávamos a tomar aquele tempo de análise das, das situações para ver qual é a melhor alternativa. De modo que houve esse compasso de espera, mas um compasso de espera de muito diálogo e, sobretudo, de, de pedido de ajuda, porque normalmente pede-se ajuda em situações desagradáveis, a pessoa pede ajuda de profissionais para nos apontarem qual é o melhor caminho e qual é o procedimento que nós devemos seguir. Questionada sobre a natureza das situações do passado que apelida de desagradáveis, Esther diz que no momento a serenidade e a tranquilidade familiar devem primar, mostrando-se disposta a apoiar o marido Policarpo de Carvalho neste caso mediático. Vamos ultrapassar juntos tudo isso, Ave Maria. porque são 19 anos de muita partilha, de muito companheirismo. 19 anu di na ku Nha gente. Oh Deus do céu. Ami kel-li. N ka kre tra kel palavra feio la. 19 anu di purada. Abo 19 anu di relacionamento presente no obidu. É ka primeru vez. Nha gente. Ele, primeiro N ta faze live di mudjer, N ta tirmina live, N ten faze mas un live pamodi pa ka fika longu un live. N ta ben faze mas un live go ki é maridu ki sa ta ben papia. Dja nu obi un, muito bon, dja nu faze nos análise, agora nu ta bai pa kel otu. Anos nen na justisa nu ka txiga, nu nu sa ta, anos nu sa justisa, mi nen di justisa N ka papia, mi sa ta papiau pamodi di kel omi N ta papia nhos mo ki justisa dibi anda na Kabu Verdi peranti es situason. Gentis, xa-m pol tirmina, N ta ben faze kel otu live pamodi N tene tenpu a vontadi, ok? N ka sa ta ben kansa, N ka sa ben kansa kabesa, ok gentis? N tene tenpu a vontadi pa N tirmina es live, xa-l xa-l tirmina. Nhos obi, so pa mudjer ka tirmina di papia. Ainda durante a Não, tarde para. desta segunda-feira, Policarpo Di Policáprio, N ta ben faze mas un live, pamodi sinau nhos ta fika baradjadu. Es mudjer li dja ten kanta anu? É kanta anu ki el fla mi, gentis? 19 anu, ka? Xan, gentis, pa N poi lánpida na kabésa di nhos, para ntra kel-li, xa N oi na kantu minutu ki es sai, sta na 3 minutu i 43, ok? 3 minutu i 43, nton, xa N fitxa-l, N bai pa live, N odja live mo ki sa ta bai, N papia ku nhos, N fitxa kel live li, N ben faze mas un otu live, ke dje li ta papia, é maridu ki ta ben papia, ke mas un live pa nu pode ten tenpu di, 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 pa nu ten, pa nu ten tenpu di nu asimila. Nhos obi li. Asuntu di mudjer ku maridu é konpleksu. Nu ka nu ka sabeba sabi nada. Nu ka sabi nada. Dimi, di, Domingos di Brito, abo, a, a, abo ken ki fla-u asuntu, abo, abo, problema é ka asuntu, problema é ason. Asuntu ku ason é diferenti. É ason. É asuntu, es pode ten ses asuntu, omi ka sa ta da-l po dretu, ó omi dja ranja rapariga, ó mudjer sa po-l kornu, ó mudjer ka sa po-l kornu, ó omi sa po-l kornu, omi ka sa. Anos nu ka sa papia di kel-la, pamodi abo kel-la é ka krimi, abo kel-la ka ten nada a ver ku nos. Es kre da ses kabesa na pedra, es. Agora, ora ki un dja ba djunta pa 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 abuza na mudjer, pa dadji na mudjer, kel-li ka ten asuntu di omi ku mudjer, dexa di bureza, men. Gentis, Xa N tirmina es live pa mi N kumesa kel otu live. Pamodi N gosta pa dividi live. Nhos obi li. Mudjer kabuverdiana, axu ke é kela ki nhos merese. Por enkuantu omen sa ta baza-u po, bu sa ta guarda, bu sa ta kontribui pa kel otu mudjer bazadu po tanbe pa sukundi. Pamodi por enkuantu nhos ka ben grita nhos dor, nhos ka ben spludi nhos sufrimentu, Nhos ta matadu dentu di nhos kaza pa nhos própiu maridu. Ómi dadji na bo, labanta mon pa bo, grita ku bo, disvaloriza-u, skravatizau. Bu debe sai primeru na Facebook ta grita, ta pidi apoiu pa tudu algen. Skándalu! Pamodi sinon e pode ba mata-u na prósima bês. Agora ten un kiston ki sa tirmina kel live li ku el. Nhos fla si N ten razon o N ka ten razon. Abo dispos di 19 me, 19 anu di relasionamentu po tene kazu na tribunal é kela ke é kela ke frutu di 19 anu di relasionamentu? Gentis, nhos fla si N ten razon o N ka ten razon. N sta li ta spera nhos. Abo ora ku ten 19 anu na relasionamentu, bu ta ten un relasionamentu maduru, bu ta ten un relasionamentu stável, bu ta ten un relasionamentu saudável. Moi, 19 anu di relasionamentu, mudjer. Abo na 19 anu di relasionamentu ku sa ta bazadu pankada, bu ta fla-m ki i son 19 anus di relasionamentu? 19 anu di relasionamentu é pa maridu ta da-u flor, ta da-u xukulati, ta akarisia-u, ta mama-u. Pamodi 19 anu djuntu, pamodi e bali, pamodi sa ta sirbi-u. Nhos ten ki sta na 200 kilómetru a óra na 19 anu. 19 anu di idadi, 19 anu di relasionamentu, bu ta odja, sô odja bu maridu dja bu sabe kuzê ki el krê. Bu ta odja, mudjer, e ta sô mudjer e ta. Agora ku ten 19 anu, 19 anu di relasionamentu ku un algen, nhos ta dizenvolve un amizadi, pamodi nhos ten 19 anu ta deta djuntu, 19 anu ta toma banhu djuntu, 19 anu ta ten séksu, 19 anu ta namora, 19 anu ta kuzinha, 19 anu ta vive dentu di un kaza, 19 anu ta televizaun djuntu, 19 anu ta ten fidju ki ta nase dentu kel relasionamentu, 19 anu. Mo, bo, mudjer, abo na 19 anu po saladu ku pou, inda bu ta fla 19 anu di relasons? Problema é ka relasons. Abo, abo po ta dadu é na inísiu. Omi violentu, ora ki ranja ku mudjer, e ta bazadu po antis di un anu. Si kel omi é violentu, na un anu kel omi ta aji kel so si ten un prublema, kel omi é un duenti, e ten prublema, e ta aji ku bo di po na kes primeru, na namoru e ta da-u po, e ta da-u bafatada, o e ta koba-u, o e ta insulta-u, o e ka ta xau ba trabadju, o e ka ta xau ba ba festa, e ka ta xau ten amiga, e ka ta xau sai, e ka ta xau bo. Antis di omi dadji na bo, antis di bu sabe ki un omi é violentu, e ta tra-u bu liberdadi di bo bu ser un ser umanu. Na se konportamentu bu ta nota. Kel-li é pa mudjeris ki sa ta li, ki é bedjas, ki é dura, ta toma pou, ma inda es ta insisti ku mesmu tipu di omi. Es ta es ta sai di un omi ki ta da-s pou, es ta ranja ku mas un otu inda ki ta da-s go ku feru. Óra ki es sai di kel otu ta da-l ku feru, kel otu ta da ku faka. Nton, é sin ki ta ki nhos ta ba ta bai. Nhos obi, óra ku ranja un namoradu, ki bu sta na un relasionamentu a priori, kel omi ki bu ta fla kel bu ta fla bu namoradu primeru, txi, abo antis di nhos ranja bu ta ba bu festa bo so, bu ta ba ristoranti bo so, bu ta ba diskoteka bo so, bu ta fazi tudu bo so, abo é livri, bu ten bu trabadju, bu ten bu tudu kuza, bu ten bu kaza, bu ten bu tudu. So bu poi omi na pe, so kel omi fla-u asin, Na, oji bu ka sta diskoteka. Abo dja bu ka sa ta ba festa. Abo bu ka sa ta ba kel-li. Abo bu ka sa kel-li kel-la. E ta fla-u, kuzinha kel-li oji, bati kel-li, kaza sa xuxu, linpa kaza. Abo e sin ki bu ta oia omi violentu. E na e na sintomas di se konportamentu ki bu ta odja. Ka ora ki e baza-u pankada, e intxa-u odju ku ta puma el e violentu. Ora ki e ta papia ku bo, ki palavra ki e ta tra di boka? E ta koba-u, e ta insulta-u, e ta disrispeta-u, e ta minimiza-u, e ta e ta trata-u sen karinhu, e ka ta beja-u, e ka ta karisia-u, e ka ta mama-u, e ka ta ten seksu ku bo txeu, e ka ta se bu gosta, e ka ta kunpra-u un fiu dental, e ka ta da-u un ropa di kama, e ka ta e ka ta da-u nada, e ta ba da-u panela, e ta ba da-u fogon, so kuza pa-u trabadja, e ta ba da-u basora, e ta ba da-u i i losa. E ta da-u so koisa ki pode trabadja sima Itelvina fla. Kel kel é ka da-u. Omi ki ta da-u amor, e ta da-u flor, e ta leba-u pa nhos ba deta na otel la otu sidadi, e ta leba-u pa un pikiniki, e ta leba-u pa un noiti di gala, e ta leba-u pa un pa pa e ta e ta aprizenta-u na meiu ki el, e ta aprizenta se kabesa pa bu sta ladu a ladu a el. E ta tene-u na Facebook na se profile djuntu ku el. E ta faze fotu so monti fotu di se mudjer e ta e e ate pode faze un reel ou un minutu pa el fla sin N ta ama nha mudjer oji é anu di se aniversariu isu tal viva nha mudjer abo ora ki bo mudjer omi ka sta kunprau kalsinha omi ka sta kunprau xukulati omi ka sta ta leba ba feria ku bo Ómi ka sta beja-u, ómi ka sta karisia-u, ómi ka sta obi-u, ómi ka sta mama-u, ómi ka sta ten séksu ku bo ô faze amor ku bo, ómi ka sta da-u nada di beleza, ómi sta tene-u déntu kaza, el ta da-u pratu, el ta da-u kudjer, el ta da-u tuadja méza, el ta da-u kurtina, el ta da-u mákina di bate. E ta da-u fogon, e ta da-u kasarola, e ta da-u panela, e ta da-u frijidera, e ta da-u so kuza di bu trabadju. E ka ta da-u beju, e ka ta da-u un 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 kordon di oru si bu gosta, pa mi N ka ta da kordon di oru, ami é artista, N ka ami é kontra kila. I i e ka ta da-u nada ki ta enrikiseu bu bu spiritu, nau, el ta da-u koza ki pode trabadja na bu kaza. Abo kel é kel é omi ku meste, abo la dja bu ta kumesa ta dinota, omi li go kre pon na trabadju, so bo ki ta bati, so bo ki ta kuzinha, so bo ki ta limpa kaza, so bo ki ta liza, so bo ki ta keli, ki ta kela, ki ta kel otu dentu di kaza, so bo ki ta ba kunpra aros, ki ta faze kuza di asuka, ki ta tratau. Abo omi, abo un omi, un omi ki ta pou so na koza di trabadju di kuzinha, kel é ka omi, kel é ka omi pa bo. Pamodi, dia ki kansa kabesa ku bo, é pou ki el ta pou, pamodi el é ka sa da-u amor. Ah, gentis, kel otu live ki sa ta ben ten é di sobri go maridu go ta papia. Asin dja nu ta dividi-s tudu dos. Pamodi es tribunal dja dividi-s, nton na live nu ta dividi-s. Es ka pode sta djuntu. Tribunal foi pa el ka ba djobe mudjer lâmpida na kabésa di ómi. Ok, thank you, thank you. Muito bo tarde, muito bo noite, muito bom dia. Mas nes momentu li, na un minutu dja N sta dja. Gente, nhos prepara mas un live a seguir. Thank you, thank you, Deus ku nos. Gósi li, gósi li ta ben obi ómi, maridu ta papia. Ok, thank you, thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you.